Ecco, io vloggo, io vloggo la vita. Tu sei illegale. Sì, un pochino. Abbiamo imbascato una borraccia nel cespo io, sperando di ritrovarla. Perché mi volevano farcela buttare. Sono un fivo. Grazie mille, Vittoria. Arriviamo, gazze. Che ero filato! Te lo ricordi! Ma sei illegale! Sono molto attenzionata. Qui è, Martissime. Spacchiamo il video. Ehi, grazie. Welcome back to my vlog. We have the same name, so if you hear us saying the same name, it's actually because we're calling each other. We're going to a concert. We thought the concert was starting like 3.30pm or something like that. But actually it isn't. It starts at 10pm. And I was in a hurry, and then she calls me and she's like, the concert it's at 10pm. I wanted to kill myself, but I didn't, because I'm here. Real American. Ma che facciamo? All ma? Ah, por HQ Si possa stare nelle penisole in traffico. Scusate. Ma dieci minuti. Qua le stavone vengano. Molto forti. E come tutte le cose vecchie, io voglio bene E come tutte le cose vecchie, io voglio bene All you need is love, love, love is always Good morning guys, it's 7.30am, we are waiting for the bus That's what I got Good morning guys, it's 7.30am, we are waiting for the bus